Nyob zoo na cov kwv tij phooj ywg na, cov niam thiab cov txiv na. Nyob zoo hnub no ces kuv mus saib nplej na. Hnub no ces kuv mus saib nplej ces nplej luj li no lawm na. Mas ntxim fab fab kawg nkaus li thiab. Ob peb hnub no ces tsis khoom lawm ces ntawm peb txoj no nplej luj li no lawm thiab, nag hlub hlub kawg nkaus li ces dlej kuav kuav teb qhov ntxwv tej no. Hais ntawm peb zos no ces nplej tsis tshua zoo pes tsawg na yom, ces ua qub teb xwb ces ib qho los fab fab kawg nkaus li hab, ib qho los nplej tsis tshua zoo pes tsawg thiab na. Ntawm no tso moog rau pem peb lub zos na yom, ces peb lub zos nyob rau pem rov pem roob no, ces peb tuaj ces tuaj lug rau ntawm no, lug ntawm no lug saib peb cov nplej ntawm no na. Cov kwv tij phooj ywg na, hab cov niam cov txiv na, mej pab pab txhawb nqa kuv thiab, nej yuav tsum pab pab caum kuv thiab. Peb suav dlawg pab txhawb ib leeg txhawb ib leeg tej hab pab saib saib ib leeg txhawb ib leeg, ib leeg caum ib leeg na. Hnub no ces kuv tsis muaj dab tsi los kuv lam kuas me ntsis ib zaj video tej coj lug rau peb suav dlawg tau saib. Hais ntawm peb lub teb chaws tej, peb teb chaws zoo li no na, saib peb teb chaws puas zoo nkauj na. Peb teb chaws zoo li no xwb na. Cov kws muaj laj los muaj, cov kws tsis muaj laj los kws ua teb tej xwb na yom. Ces txuj ci yog peb txuj kev txheb nkaus na yom, txuj kws puas ntxoov ces ua ces yog peb txuj kev txheb mus txuj nrag Phú Yên Sơn La na yom. Ntawm no ces lub pas roob na, lub pas roob no zoo nkauj kawg nkaus li na. Ib qhov ces nplej twb luj luj lawm, ib qhov ces nplej tseem yau yau kawg nkaus li no cov kwv tij phooj ywg na. No no ces peb tuaj saib nplej na yom. Ua li no xwb cov kwv tij phooj ywg na, peb mam rov qab sib ntsib dua os.